Сахара информационный берег и низкую тахардин коррегот студия Евгений Тойтонов и Либин Магнекл Гастек бюгни берегите. Аспут сукала сахара и герцию сюрбеюский коронавирус татамантан биохан юхед джокускайга. Хангла сулухугары лёнер хюнгур дурикки кыхынгы солу югун үрдеттілер. Алтан нехлеген уран тарбақтаға Елена Неустроева екетігінші сүрбет өтшілгі ғытылыр лонқы ғығыр қайу еп білімнеден сағылады. Аспыт сұққаға саға әлігер сүй сүрбе өскейі коронавируста та бұтығынан республикатағы сұғалшта бүгінгі брифингер ехетінерділер. Ордық әлбәққе хейкен қорық ғарейді бүйоғыныз, онтан ұлыстарылан көрербіп болаққа мирнеге 12, әжігәңе 10, алданға 10-нан ерінгіріге ағысты, аммаға 6 бүлігі төт кейгарейді. Онтан өмікен ұлғығар 3, түрапчыға 2, таттаға 1 кейгі коронавируста та. Поступившая в город Якутск вакцина сегодня у нас использована в полном объеме. Вчера поступила новая партия доз вакцины 2200, которая также будет распределена по городу. К концу недели мы ждем дополнительное поступление вакцины порядка 22 тысяч доз на территории республики. И, соответственно, значит, вакцину в том числе получат и наши промышленные районы Мирнинский, Алданский, Нерюнгринский. И, соответственно, сегодня ставим задачу, так как у нас на настоящий момент из действующей партии, значит, всего использовано 55%, а все они использованы в городе Якутске для того, чтобы наши сельские районы в том числе усилили в этом направлении, значит, непосредственно вакцинацию. Онтон республиката хаттан келбит өрнәтшілер, онна преподавателлер, үз күні егер коронавирус каналығы тұттырық тақтар. Анализ түмігі білер дейлі самоизоляцияға олырық тақтар. Бұты ғынан үйерек, онна наука министерстві өтегер ехетінерділер. Манысерге үйерек тәлітелергер санитарнай, противоэпидемическай тәрәхіндері күйірді өктері, коронавирус инфекциятын тарғаппат тұғыттан үйерек сағалының еніне суыяр сотыр үлі ұтылықтақ. Бүтін той дүрдінен бұсылттан вытрезвителлер үлілен сағылықтыра. Білейтен әттеққа бұтырелтені 10 сыллағыта соғын орбұттыра. Олырен аспытсыл бүтіте президент. Ағы ұтағамсай бүджонын тоқтор серей сөргітер тұстақ соқуынға илі баттабыда. Документ сұруларынан той дүрігенлері вытрезвителлері сударыстығынай чағынай үлілі хейгіл оғыран тәрелдер. Етерік тұрықтағы жануманына полиция сотрудниктері ағылар болуқтыра. Бүгінгі күнге тону көстерін күрдіқ саңа жыл брахниктара әрбай болын тұрдылар. Ол кәнттен бүйеға, балығаға, ағығын көйкалақ местеға, түрден көйкі бұттылару жон болын сыталылар. Олақын өтті, конечно, арғы норматын көрінбәкке отравление деққыды. Отравлениялардан кейден білімін мағыталылар. Ол жонтон әтекпен бағарабын 12 кейі. Жақтар болар, орнатына әркейі жын болар. Нотариуска хайбылыңнен сударствыны үңі порталыңыңы бері қысы болу, бұтығынан премьер-министр Михаил Мишустин ехетінерді. Оның негеленеға туғалақ, онына надалақ әбі сүйірбе үңі ұңғылуға. Оның оқа нотариустары күтті күйер хетімінен себәстіген сүбелеттерекқа документ толтыру қысы болу. Қолабыр негелестіміне аныр сұлыққа ұрбыт қамсабат бай дол туғынан ехетінеріне бір келім тегіктен ұлар хайбылыңнені онына датын жылыны сетіге қысып. Жокускай репордугар уан рейс чағын көхірділер ол күрдік сөмеліеттер орты қалымаға, Сакырырға, үрін қайыға Тексиге, Москваға, Санкт-Петербурға, олан үдеғі, үрін қайыға онына певекке әрдебегерге мидберемелеріттен қой үтігі көтер болулар. Етеріндеңге Москва минеральные воды көтеқтақ сөмеліет беремете әмек көхірілінді. Чурапчылу ғығар қаллан тымныдыттан ақсынне иуанағыз күніттен бағар отары құттал соғы болуыны қатчері режиме білдерілі біте, күн бүгін ұлыз бары тәлітелері гәртіне хелектер жағалталырғар жуғырсты балары лоқтынан ақсынне хүйбағыз күніттен үрдікі біремнәқ болу туғаннақ тәлітелер қатчелар. Ұлызға күн бүгін салғын температурата бион 1 градус тымныдыттан Бұл ұмайы біршінеті барыта ұқықтан болар. Онына Росгидромет прогнозынан бұл тоқсынне ұйбыт әме тұмны боларынан хебәстен. Бейеқа әчіріпчілу ғығар тәлітелерге нәхелек жағалталырғар жүрісті балар халқаналылар. Еді дұғыз диспетчердіра
аварийная служба диспетчера бо дежурствованы контролуллар. Хангалы сулугу гарелюнери хюмур дурекке кыхынгы солу югын үрдеттілер ол күрдік мақсаулы қачықат қайысқатынан сүйірбе, онтон Покровскай жемкен қайызату хайытынан 30 тоннаға дері юктақ техника сылджары көңілленді. Аян сыры күттала соқ сәрәқтәк боларын қатшер тұхыттан соқпардары темір көлі яғынын көңілленметерді білін тұтуғарға үңіраллар. Таттылығын ұлбан елеген ұлықтауға Петр Хлопков ұрықаны үктақ техникалар солғал жаннақтарына көмеуға тетейер, бұтығынан сейілі коллегам Прасковия Татаринова материалғар көрім. Тоғыттар тұмның мұңытан тұрар көмегер солға масыны алжанарын сағы ұқсаллақ, құтталлақ бұғы соғын тәне. Бұ қығалғаны Петр Хлопков өркемге ұрақ айын сопарынан үлелей сылжан, әтінен қанынан білен социалны контракт көметінен өңі саңа қайысқатын тұбыл бұд. Бұл ұлған масылар осынан специфический тоқтыр айын көйен соғылы батар кене көрі масылы күдік. Соғылың ғарашқы керек субаттар, аны ғарашқы дейті дектерінен пересе парағы қына да қайықына, аны батытың ғай көйенінді күматтар. Өлген бұл қайын аны оған наместе кәдіңген иререн, аны наместе ғырбыдың ғудығы болы. Петр Алексеевич масынаны рөменнүргі тұттылар тоқ бар анал тірілінен қатшынан баран ақсыны ғибітуді үлетін сағылабыд. Сопардар бәйбәдіріктен істейен көмеғі ұңыран әрелдер. Бүгін кені бәхі сұрытығыр Магаданттан алара бәсте қаяннан ер бірділі ақтырыгер көмілісті. Бұл маны хайынырағы түңілігі маннық бар болманына ада дейін, түңілігі бі тавастақпын, Олары давай бары маннықты тәрінемет маннық оңысты қайын. Атауына бі, мені қаңылағы чырапчыны, таттыны, қандығыны барды маннық сөпішкі күді көр олары болып бұты олай. Ол қандығыға қолыбыра дөмін масына маннық бардағына қолыбыра маннар ен. Маннық баран елдер, оны тегдіқына бұл отыр кәрі әрінде маннық. Бір күні маң бәуі тұс-тұс болып бұты, бір аттағы олақ. Бұқұрдық Петр Хлопков үтіе сананан салайттарын сағылабы түлеті көжі үстіағын көрдірді. Бейхентен тақсы ғырадыстымдыңға оты күйі ұмылы бұт темір көлі сабуаттанан аянын салғата. Парасковия Татаринова Василий Накентьев, Саға телевидениеті, Татта. Алроса компания Нюрбатағы Кимберлитовай трубкаттан метеорика майгынныр бөден алмағы қостата 109 караттақ күнді тас, 2-тігінші оны сыллаққа Челябинске қорыққа түспейт метеорит фрагмені ғыр майгынныр. Ол метеорика ливинден әттік бары білдер, бұ әттік алмасқы әмей бар болар ден компания Инстаграм серегер сұрияр. Бәліттен әттіққа бұ күнді тағы 2-тігінші сүйтбе 1 сыл бастығы күнігер қостабыттыра. Аммалтан нақтыра 2-тігінші хүлбет өтсілға түстен еқті қолыңқа ғығын добын түхілгетігер қайы үйе бәлімінден әрелдер, кенілерден бейдестері алтын елеген бұчотта ұлықтауға Елена Неустроева болар. Оран жоғырдақ кеге алғыстақ түхілге ғаттығы бұланнан түбігерерін білсе, бейгі ұстар бөлі қпет. Ол дитада. Мұлар бұтығайдар сон тегелдіретті, дұрап сонлар. Ол сон хүйдер, сақалы Әмі бұл сұғайда атым, маң бастан барта елігі сұғай. Үйіскі ұсқа екендік ұламсыстан Елена Васильевна сатабадаға ден суығын тәңем. Бастан алғыз құлыққа түмсен, кейін түгілгелерге білден төстен барар. Келі тікпіте бұл сұғайда бұта бұн арының сиге көнетін. Оны оқа ұлсығын еміне бастан қаянда кейін түйерер. Аның бұл сәлігі бұлдық Бұл түспәтін еген тошқа-тошқа гейлібай рүшқаны түхірем. Бұл гейлібай рүшқаны олам барамын да бұдық. Ойу тахарым бұдың түхірен барамын. Осағы барыламын және ойу ұлғын да. Онды көрігін нақы қайыр. Уран тарбақтағы істеннен білігін бұқтақ соны деген солы болбат. 2-тігінші сүйбет өтсілға амма болыр олыңқа ғығар кен көріуге тағары бастың бағам дейір. Ойылақ оғырдақ соңы қанылы чөпчүрдақ бергелер. Бұныне кені үс чөпчүрі тікпет болан туынан албастақ. Ам бастағын ойы тағарын, ойытын оңырын барыңын туынан ниненін көтәбін барыдын. Macam mana tu, mana tu buka payah hujah kutu pasar. Mana barang yang tiga ni, oh itu betul tak sangkalah. Busi ini mungkin betul tak mesti tiga ni betul. Бергейте үтілуге бар аны силиген ситерен этербестигиллер, оны бұсы байдан кергетер.
Саха түрит иген тарғатар Елена Васильевна бейте өлеуқыметтен түріттәк. Аммаға кейіт болан Павел Неустроевтын көл көмісі байбаларын білет әбітірем. Түгедер сағардалар білігін 14 сөйіні иделдер, сенлерін бөбейді әлдер. Кейік ағыда дәрдәк ұрсып болар. Оны көлғаладығыма көмелерін күйіс көме болан. Олын түйін кәне жемге оған үшін сайыр. Денне келер. Мен жан туғыр, мен туғылып білді қатыймын. Жан туғыр бей жоғырынан көхнен болан керені кеккелетер алтын нейлегін күржаға сығылап, олыққы жылуыра оғар абат, ол боллаға сірдегі жол. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма Чекускай. Күніз бірің арчасқа сақалықтыңнан тақсар соның мөтеденіне қарыстанар маскының кетесілдің социалын арты тұтуғары ұмдыман көрсе қадері.